Un ffynon rinweddol sy'n dyddio nôl i'r 6fed ganrif, ond oedd yn siŵr o fod yn cael ei defnyddio ymhell cyn hynny, ydy honno ym Mhenmon ar arfordir dwyreiniol Ynys Môn. Ac yn fan hyn, yn Môn y Graig, roedd cell feudwy seiriol sant yn y 6fed ganrif yn ôl y sôn. Mae olion o yma o hyd i'w gweld yn fan hyn. Dychmygwch o, yn isa fan'na, yn anad y gwynt oedd yn chwipio i mewn dros y môr. Hwn ydy adeilad Cristnogol cynharaf Cymru, medda nhw. A draw yn fancw, mae yna gwt ffynon ganoloesol. A gawn ni fewn na, i edrych os yna ddŵr yna. Wel, mae yna rhyw droedfad o ddŵr yma. A mae yna rhyw gregyn bach a ceiniog wedi cael ei taflu fewn yma. Ffynon seiriol sant di hon, ac mae yna gannoedd o'r eraill ledled Cymru wedi cael eu cysegru i sant neu santes. Ond roedd y ffynonau hyn yn bodoli ymhell cyn i unrhyw sant droedio'r ddaear wrth gwrs, ac mae'r gred yn ei rhinweddau goruwch naturiol hefyd yn mynd yn ôl yr un mor bell. Un cyndeidiau Celtaidd roedd dŵr yn tarddu o'r byd arall, ac yn cysylltu'r byd hwnnw a'r byd hwn. Pan gyrhaeddodd Cristnogaeth i Brydain yn niwedd y 4fed ganrif, nid disodli'r hen fangreoedd ac arferion paganaidd wnaeth yr eglwys, ond ei mabwysiadu a'i haddasu nhw. Mi barhaodd lot o'r hen goelion, ond under new management. Dyw oedd ffynhonell y dŵr a'i hyd rwan, nid man dduwiau'r byd arall.